Kardom pinila sobi dolong chitang ponsina ilitum channel jong si esam monetize aloponote ilitum channel hodai ta monetize doer jima pinila solam nang litum phan kladak pena pachini ponpo video chengche prang nang litum phan isi nang chune reglang nang litum jong si nili channel long pinisi video kilang chenglang ponote nili channel subscribe betha lapen la bell icon ta nang litum press betha nili ka upload video nang litum up thangsi kelang polong ye fan te pinia video lang posina ilitum channel jong si esam monetize telu ponote ilitum channel monetize dover jima lake dover we ilitum jong si keita bag region jong si channel long dokoglo ponote ilitum channel long pen monetize uthai pon deji lake youtube atum ppr region lo niliang paklang po region 1 ilitum channel long jong si invalid click to ulo ponote ilitum channel long pen monetize uthai pon deji youtube atimatum laper region 2 ilitum channel long jong si reuse content dok piklu ponote youtube atum ilitum channel long pen monetize uthai pon deji lake nang litum ning chibi panai lapen region 3 ilitum jong si repeatedous video jong si channel long du ulo ponote ilitum channel monetize uthai pon data hai youtube atum lata ilitum ning chibi panai youtube jong si ilitum monetize ala pusita me la kita bak ilitum region chibi pani lapen region 4 ilitum jong si advertisement friendly content jong si avedelo ponote ilitum channel long pen monetize uthai pon deji youtube ate la si ilitum kita bak region ilitum ning chibi pon si ilitum channel long video biponi jong si lahai region jong si dokoglo ponote ilitum channel long pen monetize uthai pon data hai youtube ate matum la si asa ulang litum phari si information ang pilo dan litum channel long ang litum channel jong si monetize al pon la kita bak region nang litum ning chi pon igno nang litum channel set po lalu den mo nang litum channel monetize ada pita mo monetize jong si uthai pon del pon te nang litum kisung product hai karon nilichi ni je isi channel monetize je fan ko unlock problem do lapen ka unlock kisung do lagi nilichi ni lasi nang litum dalam jong si channel monetize al pon te nang region nang litum ning chibi pon nei lasi asap o isi information nang pilo nang litum asap o chere pon thek je fan te ne video pan sikang tonglo next video lo le chetang tuna bye.